Nyob zoo, kuv ib haiv me neeg Hmoob zoo, tsoom tub tsoom ntxhais na. Peb haiv Hmoob peb yeej muaj ib co lus tseem tseem ceeb yog peb niam peb txiv yeej tsim tseg rau peb ntau ntau txheej ntau tiam los lawm. Es hnub no kuv yuav hais ib co lus kom peb cov lus Hmoob no tsis txhob ploj mus lawm yav tom ntej, es kom peb tej me tub me nyuam loj hlob tuaj los kom lawv khaws tau thiab. Kuv yuav hais ib zaj neej neeg txog yus tej me tub me nyuam. Thaum ub peb nyob rau peb teb chaws Nplog, mas peb cov niam cov txiv peb tej me nyuam mas peb hlub hlub lawv, peb tsis xav kom lawv mus nyob lawv. Ces peb pheej khoo hais tias, tsam neb tsis txawj ua noj ua haus, kav tsij nrog peb ua niam ua txiv nyob no. Ces peb pheej kom yus niam yus txiv lawv los tib yam pheej kom cov me nyuam nrog yus nyob twj mus ua teb tej los sawv daws mus ua ua ke. Ces tej me nyuam lawv xav ua li lawv siab nyiam los yus ua niam ua txiv yus tsis kam. Ua li nej tsis tau noj, ua li peb ua niam ua txiv hais hos, yus pheej muaj qhov khoo cov me nyuam li no na. Ces cov me nyuam pheej ho chim rau yus thiab lauj no. Ces ua teb noj xwb lauj, ces tej zaum twb yuav poj niam, twb muaj plaub tsib tug me nyuam lawm los tej tub nyab yuav tawm tsev los tej niam txiv tseem tsis kam thiab. Tseem hais tias txhob tawm tsev os mog, koj tsij nrog koj txiv peb nyob xwb es peb pab zov me nyuam nej thiaj ua tau noj no. Tab sis mas peb tuaj nyob teb chaws no mas Amelikas txoj cai yeej zoo thiab na, yeej zoo thiab. Lawv tej me nyuam tuaj hlob loj hlob teb chaws no ces yog lawv muaj 18 xyoo xwb es lawv mus nyob lawv lawm los tej niam tej txiv yeej kam lawv mus nyob na. Cia lawv mus nyob lawv es lawv thiaj paub kev ua neej hais tias lawv yuav npaj lawv lub neej li cas, lawv thiaj paub mus nrhiav tais diav, paub nrhiav rooj zaum. Ces tej tus nws tswv yim zoo na, nws mus nyob nws ces nws ua tau lub neej zoo os. Ho tej tus nws ho tswv yim tsis zoo, nws ho muaj ntsis tub nkeeg los nws mus nyob nws ces nws tsis npaj mov noj los nws yeej tsis tau mov noj li tiag tiag. Nws tsis npaj lauj kaub tais diav los nws tsis muaj. Ces nws xav txog tias, kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob, tej no kuv tsis txhawj txog, ua cas tsam no kuv los nyob ua kuv neej tej no kuv tau txhawj txog ntau yam ua luaj no. Ces Amelikas cov ces lawv cia nws mus nyob nws, ces tej tus ces nws paub txhawj nws lub neej, ces nws paub npaj zaub mov noj, nws paub npaj vaj tsev kom zoo. Tej tus nws nyiam zoo los nws paub tu vaj tu tsev du lug, tej tus nws tsis nyiam zoo los nws pom khaub ncaws ua rog ua rig los nws paub hais tias, kuv nrog kuv niam lawv nyob es tej no lawv tu rau kuv, cas kuv los nyob kuv tseem tau tu kuv tej ris tej tsho no lauj no na. Ces peb cov me nyuam tuaj nyob teb chaws no ces lawv mus nyob lawv. Ces yus ua niam ua txiv yus nyob yus, lawv nyob lawv. Ces nyob nyob tej me nyuam mam tuaj pom yus, ces tej me nyuam nco nco yus. Ces tej me nyuam hais, Mommy, Daddy, how are you no rau yus xwb. Ho yog hais tias cia nyob ua ke ces yus pheej txib lawv li ub txib lawv li no ces lawv tseem chim rau yus thiab lauj, tseem muaj kev sib ntxub thiab. Tab sis Amelikas mas lawv cov me nyuam mas nyias nyob nyias ces txog Christmas, txog holiday, ces npaj peb mus xyuas niam thiab txiv lauj, niam thiab txiv los nco me tub me nyuam nyob lub lav no lauj, peb mus xyuas lauj no ces luag sib pom dheev mas luag sib khawm xwb, sib neej plhu xwb, mas luag hais kev nyob zoo luag ntxwb ntxhi no na. Ces peb ib tsoom me niam txiv Hmoob, peb tuaj nyob teb chaws no lawm txhob khoo khoo peb tej me nyuam thiab es cia lawv ua lawv neej, lawv muaj 18 xyoo ces lawv ho pib lawv neej es yus ua niam ua txiv los yus mam saib seb lawv ua neej li cas. Yog qhov txaus txaus hais tiag tiag los yus mam ua tib zoo qhia lawv es kom lawv thiaj li paub pib lawv lub neej nawb mog. Es kuv zaj neej neeg 18 xyoo nws yuav mus nyob nws xaus li no xwb. Es nim no nej cov ua niam ua txiv thiab ib tsoom me nyuam, nej tej me tub me ntxhais na, es yog nej ho hnov lawm los ib qho kev kawm rau nej nawb mog, es xyaum ua neej zoo, 18 xyoo ces kav tsij pib yus lub neej kom zoo zoo na, vam meej os.